Ndakubatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amen. Nahumerewe neza ishaka rikujyana kurongera Ndakubatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amen. Kandire moduru Yamayimuye Yesu niragaze Abagara Yamuga morasu Iwe abarira Akiga nubone Moze tubarone Ndakubatiriza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amen. Jobari kita Yesu wabira tukaza Tuka tukia Tubatiriza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amen. Moze tubarone
n'iry'umwana n'irya mpemu yera amen. muze tubarone mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'irya mpemu yera amen. muze tubarone ndakubatiriza mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'irya mpemu yera amen. itayumungere yariku Amen. Amazawe marinyishi begani zikuhagije umukere ishu datoyaye iyo nayo ari naho yoba yambukiye kure yagiye kurondera amaya abacunguwe naho bazomenya inzuzi yajabutse umutima mwiza yaciyeko arondera iyo nama yumva yabiya oyari asanga imbunitsi igomba gupfa asanga imbunitsi igomba gupfa ndakubatiza mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'irya mpemu yera amen. Ngami wishendiki mubigana ati
Viva mu gitondo imbuto z'ineza uri mu murango n'umugoroba rorera kozera umwibuza nzoza tuzonezerwa tuzonezerwa tuzanyigimburwa tuzonezerwa emejata tuzonezerwa ibizuba ryaka tuzonezerwa tuzonezerwa tuzanyigimburwa tuzonezerwa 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 tuzanyigimburwa Nakubatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amen. tugende turira tubirira umwami namba tubabazwa n'abazimiye hano bawukoze tuzoza nawe tuzonezerwa tuzonezerwa tuzanyigimburwa tuzonezerwa tuzonezerwa tuzonezerwa
abazimiye bakayihoraho umenga n'inama zagiye kure ziririmba zikiza n'imbeho agahingwa ndakubatiza mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'irya mpwemu yera amen. muze tubabone ndakubatiza mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'irya mpwemu yera amen. emeye ndekugenda kuronderigama agaida magowa akoshobora Urakoze Mana yo mu ijuru, ndatanze amashimwe imbere yawe ko batubereye Imana. Ndagushimiye mukunzi mwiza ko wabanye natwe. Ndagushimiye mukunzi mwiza ko bayikurekeye aha hantu. Abarabatijwe mu mazi menshi. Igikorwa Yohana yakoze kandi na Yesu Kristo yabatijwe mu mazi menshi. Ariko mukunzi mwiza ikindi gikorwa wakoze ijuru ryarururutse. Imana amanuka atari muma amugwako. Ijwi riva kuvuga ngo uyu mwana wanjye nkunda akampimbara. Aho twabatijwe mu izina rya Yesu Kristo, twabasabiye n'umubatizo wa mpwemu yera. Bisigaye urabazigama, urabana nabo, urabagirira neza, urababa hafi mukunzi mwiza, urabarinda umwanzi Satani. Bisigaye wakoze ko wabanye natwe, kandi wakoze ko tufite ibikoresho byawe. Mu izina ryawe ryera Yesu Kristo tubisabye. Amen. kuva ku munsi wa Pentekote ukagera